Gahn wi al to'n nächsten Kasten. Denn dree hebbt wi dorvon ja dor. Dormit veel Lust, Konstantin. Heidi. Un de tweete Kandidaat heet... Bitte nich, bitte laat düssen Kelch an mi vörbigahn. Ja, los, segg, dat dat de Krügersche is, dat weer doch geil. Dat is Annemarie. Is dien Glück dor. Also, nee, nee, nich in mien ganzet Leven griep ik in een von de Kassens. Also, wenn man sülvst dragen warrt, hett man ja de Wahl. In düssen Fall draffst du also entscheiden, of du sülvst spelen möchst oder of du en annern bestechst. Also, na los, Krüger! Rudi! Genau. Un bitte laat de Gröne mal vörne de Spinne in den Kasten fellen. Also, bevör ik mi aver geven mutt, Norbert, Heidi, also ik speel nich sülvst. Ik will. Guck, wer schall dat denn ween, hä? Also, ik bün ganz slecht in Föhlen. Wenn du mi wählen deist un du Smacht hest, schallst du mi lever nich nehmen. Also, ik denk, wenn dat üm dat Föhlen geiht, ja, denn schall use Dokter dat maken. He is jo Froenarzt. Oh, nee, bitte nich. Stefan, kumm bitte to us. Dat weer aver kene gode Wahl, Annemarie. Ik bün doch vör allens bang. Vör allen Dingen, wenn man bedenkt, dat de Kameras dat allens opnehmen doot. Mann, ey, Doc, nu schiet di nich al wedder in de Büx. Maak al. Ja, Annemarie, wat för en Kassen schall dat denn ween? Ach, de in de Midde. Goot. Stefan, du kennst dat Speel. Also bitte, speel. Bitte. Ik seh, steiht dor jümmer vör. Oh nee, oh nee, wat mag denn dor blots inne wesen? Mann, Doc, krieg di mal tohopen. Stefan, du schaffst dat. Kann doch gor nich helpen. Is dat glitschig? Nee, aver dat beweegt sik. Viecher, eklige Krabbeltiere. Ik wüss dat, ik wüss dat. So dumm, dat dien Hand dor nich rin mutt. Also, wenn du afbreken möchst, kannst du dat natürlich geern doon, aver denn gifft dat kene Steerns. Un keen Steerns bedüüdt keen Eten. Hey, kumm mal, Doc, hebb mal en beten Moot. Ja, goot, ik versöök dat noch mal. Oh Gott, oh Gott, oh, dat is mien Enn. Kumm, wi helpt mal. Ik finn aver kene Steerns. Stefan, Stefan! Oh nee, oh nee, dat is mien Enn. Stefan, kumm mal. Super! De eerste Steern is funnen. Dor is aver noch en tweter in. Bitte, wees mi nich böös, aver ik kann dor nich noch mal ringriepen, denn warr ik ohnmächtig. Na ja, trotzdem velen Dank för den Moot, Stefan. Un een Eten is dorbi ja rutkamen. Stefan, kannst du denn ok noch seggen, wat in den Kasten in sien künn? Irgendwat, dat sik beweegt. Un mit Pelz. Ik tipp op so'ne riesengrote Rott oder so. Oh nee, oh nee. Wenn de Bisamrott dat Avendeten för use Lehrerin. So, Stefan, 'ne Rott weer dat nich. Nu gifft dat leider kene Överraschung bavenop. Egal, Hauptsaak, dat is vörbi. Danke an Stefan. Un wieder geiht dat mit den drüdden un mit den letzten Kasten. Norman, de Lose bitte. Ja, Heidi. Un de drüdde Naam, de dragen worrn is: De Börgermeister? Nee. Use Padre? Nee. Dat is Dokter Stefan Dreyer! Tschüss, even später, un sei Weller drückt em dat Los. Oh nee, bitte nich, ik kann nich mehr. Kinners, ik bün nu al fix un fertig mit de Welt. Himmel, he fallt uns üm. He warrt ohnmächtig. Stefan, also bereit? Segg uns doch, wer schall dat letzte Speel spelen? De, de mi dat hier allens inbrocht hett. Annemarie. Oh, nee! Dokter! Dokter Bott! Super, gifft dat Expertenteam dorbi. Bringt Se em wedder op Vördermann, bitte. Mann un Söhn, is de Dokter. He hett nix to seggen, he is ja ok nur en Minsch as du un ik. Och, de kummt al wedder op de Been. Also, Norman, Herr Kühnaffel, ik pranger düt Speel an. De Dokter, de weer ja woll ganz offensichtlich nich ganz bi sik. De wüss doch gor nich, wat he seggen döör. Kloor wüss he dat doch! De hett doch woll ganz düütlich von sik geven, dat de spelen schall, de em dat inbrocht hett. Un dat büst ja woll du, Annemarie, ne? Ik wehr mi aver dagegen, dat geiht hier definitiv nich mit rechten Dingen to. Ik wenn mi an de Vörsitter von düssen Fernsehsender. Ja, maak dat! Schriev doch an de Bundeskanzlerin Merkel. De schall di woll helpen. Also, wi wüllt hier ja nu keen Striet, un mit rechten Dingen togahn schall dat ja ok hier. Heidi, wat sleihst du denn mal vör? Na ja, also, wenn di dat recht is, Annemarie, denn trefft wi halt en nee'et Los. Oh ja, also, dat wöör mi sogor ganz besünners. Oh, dat is aver total unfair. Dat finn ik aver ok. Höört mal op mit den Zickenalarm, dat kann hier vörder gahn. So, Kinner, keen Striet, wi maakt jetzt wieder. Sett jo mal hen. Dat is so hier. Na denn, nee'et Speel, nee'et Glück. Un dat is dütmal Erna! Nee, nee. Ik? Und im Vollbesitz meiner geistigen Kräfte wähle ich Annemarie! Ik weet gor nich, wat ik seggen schall. Dat mutt ja woll ene Verschwörung ween gegen mi. Aver nee, wi hebbt di al so geern. Dorüm hebbt wi di al wedder wählt. Also, nee, nich griep ik in den Kasten dor rin. Kumm mal, Annemarie, du kannst dat. Wies uns dat, dat du dat kannst. Ik heff doch Hunger, ik meen, wi wüllt doch alle wat eten. Annemarie, heff Gottvertroen, dor schall woll nix Gräsiges passeren. Bi diene Schölers hest du doch ok kene Scheut, di den Marsch to blasen. Un hier wullt du kniepen? Dat is jo woll Fuldaarm. Na goot, ji hebbt dat so wullt. Aver schall ik hier jüst so as de Dokter ok ut de Latschen kippen, denn gifft dat en Anzeige von mi an den Fernsehsender, dormit dat eenmal kloor is. Aver kene Ohnmacht vörspeelt, denn gifft dat von mi ene Anzeige. Von mi ok. Annemarie, veel Glück. Bitte speel. Ik glööv, ik kann dor nich henkieken. Geev her, Annemarie, ik hool di so lang fast. Du sollst den Stern holen. Dat schient jo gor nich so gräsig to ween. Kiek di doch mal an. De krickt jo gor nich. De is so ohnmächtig, fallt aver gor nich üm. Schall ik se mal anschubsen? Annemarie, laat di ruhig Tiet. Aver du musst de Steerns dor ruthalen, ne? Ja, un üm en lecker Överraschung to kriegen, musst du ok noch seggen, wat du dor jüst föhlen deist. Ach, wat ik dor jüst föhl? Oh ja, ja. Ach, de Steerns mutt ik ja ok noch finnen. Hallo? Wat maakt ji dor? Segg mal, Lüe, wat is denn dor in den Kasten? De Leerkörper? De is ja gor nich mehr sik sülvst. Kiek Se doch mal an, de süht jo ganz komisch ut. Annemarie, allens aver recht? Aver ja, dat is wunnerbor. Allens is heel grootartig. Annemarie, de Steerns, kannst du de denn nich finnen? Söcht jo ok dorna? Utwesselt. Hey, Lüe, dat is mi hier nu echt to blööd. Wat is denn nu in düssen Kasten? Claudia! Sett di bitte weer hen, dat is gegen de Regeln. Ji glöövt dat nich. Ji glöövt dat jo eenfach nich. Wat is dor denn nu in? Dat deit ehr doch nich weh, oder? Noch nich, noch nich. Wat is mit de Steerns? Hest keen funnen? Oh, ja, de Steerns. Oh ja, Entschuldigung, de finn ik al. Dor is bestimmt, na. Hier. Bitte. Super. Beide Steerns hett Annemarie dor ruthaalt. Tominnst wat to eten, dat is doch klasse. Ja, richtig. Fief Enten sünd mit Erfolg speelt worrn. Dat is ja mal grootartig. Wenn de Doc noch en beten ohnmächtig blifft, denn langt dat doch för alle. Tja, Annemarie, kaamt wi nu to de Överraschung. Kannst du uns ok seggen, wat du dor in den Kasten föhlt hest? Ja, also, dat weer, dat weer geil. Is dat nich so, Mary Krügerlein? Claudia, nu laat se doch överleggen, wat dat weer. Ja, un ik bün bannig gespannt, wo se dat utdrücken deit, wat se dor befummelt hett. Also, Herr Schönerfeld, Fro Krause-Winkelmann, ik bün empört, dat Ehr Fernsehsender dat waagt, so'n Swieneree in en Kasten to packen, wo man nich mal rinkieken kann, un uns denn düssen perversen Kraam hemmungslos utlevert. Un dat noch vör lopen Kameras. Also, dat hett en Naspeel, dat hett en Naspeel. Aver Annemarie, wovon snackst du? In den Kasten Nummer 3 weer ganz seker nix Unanstänniges. Stimmt, absolut nich. Dorför legg ik miene Hänn in't Füer. Ja. Wat allerdings in diene Fantasie aflöppt, Annemarie, dat köönt wi jo nich sehn. Dat ik nich lach. Dor is angeblich nix Unanstänniges in den Kasten, wa? Nee, ganz bestimmt nich, Annemarie. Op wat hest du denn so tippt, hä? Se löövt woll, ik bün beten naiv oder dumm oder leev achtern Maand, wa? Aver keen Minsch op düsse Welt bringt mi dorto, düt Woort apen uttosnacken. Dat is afscheulich un dat höört ok ganz seker nich in ene Fernsehsendung as düsse, wo ok noch Kinner tokiekt. Also, von düssen Schock verhaal ik mi mien Leven nich wedder. So schockeert hest du bi't Föhlen aver gor nich keken, Annemarie. Geev dat doch to, dat weer schöön, nich wohr? Ja, du hest seker kene Probleme dormit, hier apen uttosnacken, wat för 'n perverse Deel sik in den Kasten befinnt. Is ja ok keen Wunner. Geihst jo jeden Dag dormit üm. Dor mutt ik di leider enttäuschen, miene Leve. Ik mag de Dinger gor nich. Ik stah ehr op Appels. Also, wat is hier egentlich för 'ne Opregung togang? Annemarie, in de Box weer ganz seker nix Gräsiges in. Wenn du wullt, kannst du dor sogor rinkieken. Oh, also, dor fallt mi doch nix mehr to in. Dat is genau, wi drin, Annemarie. Also, ene Banane, wat is doran denn nu woll so slimm? Villicht hett Annemarie Probleme mit de Form von düsse Art Obst, Erna. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, is dat genierlich. Also, wenn Se mi bitte entschuldigen doot, ik mutt snell weg hier.